Ini adalah desktop socket tipe open cover. This is desktop socket open cover type. Let's take a look inside. Kita lihat dalamnya. Easy to open. Just flip it up by our finger, our hands, and then inside here there are some of module sockets, like a power socket like this. We have German sockets. We have also universal sockets, and this is a USB and also a data. There are so many custom we can do. Kita bisa kasih banyak modul-modul soket yang kita bisa modifikasi tanpa ada tutup bawahnya, without a covering below here, no box. So we can put it on directly on the table. Seperti ini model dari open cover, tanpa pegas, without spring, tanpa tombol. Jadi kelebihannya adalah modul soket tetap diam dalam meja seperti ini, jadi akan terbebas dari kabel terputus saat dibuka atau tutup. Demikian info sekilas tentang open cover desktop socket ini. Terima kasih.